Nitak pha hia? I damkim hia? I damkim a leh mate dingto in ah Lai Siangtho simna nei ni maw? Mate lian 4 a neu 1 panin ah 11na maw? Ngak lai nei tawm vei. A kimu hia leh? Khat, nih, thum. Tua ciangin dawimangpa ii zetna a thuak dingin Kha Siangtho in gamlakah Jesu a paipih hi. Jesu in sun 40 le zan 40 sung an ne loin om khin ahih manin a gil a kial hi. Tua ciangin ama kiangah dawimangpa hong pai a, Pasian Tapa na hih takpi le hih suangte anlum a suah nadingin thu pia in, a ci hi. Ahi zongin Jesu biakinn kumzang a sang pen munah a kahtohpih khit ciangin, Pasian Tapa taktak na hih leh Lai Siangtho sungah Pasian in nang hong kem ding hi. A vantung mite hong sawl ding hi. Na khate le suang a kitahkhak loh nadingin vantung mite in a khut uh tawh nang hong dom ding hi, ci-in kigelh ahih manin hih lai panin tuaksuk in, a ci hi. Jesu in Lai Siangtho mah-ah, na Topa Pasian na zet kei in, ci-in ngen hi lo ahi hiam, ci-in a dawng hi. Tua ciangin dawimangpa in mualsang mahmah khatah Jesu paipih to a, leitung kumpi ngam khempeuh le a hoihna teng a lah khit ciangin, ka mai-ah kun in kei hong bia lecin, hihte khempeuh nangma tungah kong pia ding hi, a ci hi. Jesu in, Satan aw, taikhia in, Lai Siangtho in, na Topa Pasian bek bia inla, ama na bek sem in, ci hi lo ahi hiam, ci-in a dawng hi. Tua ciangin dawimangpa paikhia a, vantung mite hong pai-in Jesu huhin an a vak hi. Thu ngen ni maw? Topa, ka lung uh dam ei, tuni takin na kammalte thupha pia ngiat ung. Ko a za ngai ta ding, a nungta na kammal thupha hong piaksak inla, Pa Pasian, hih na kammalte tungtawn tuni takin mimal kim a ding nangma thupha, nangma hopih, nangma lawnna, nangma kiang pan Topa, tuni Pa Pasian, Kha Siangtho nangma ompihna te muang ngiat ung. Pa Pasian, nangmah Topa na pulpit siangtho luan nangmah hong kipulak ding Pasian, nangmah muakin nangmah khutsuak kiap Jesu min tawh thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Tu kik ne leh. Tuni tak i Lai Siangtho simna i theihtheihna sa mete tuni takin ah i thulu ding bang deih ka hiam cih leh na Pasian bek bia in. Amen. Na Pasian ci lo in ah, na Pasian, na Topa, na Pasian bek bia in ci-in ah Jesu in a dawimangpa kiangah tuni a dawnkikna hi a. Lai Siangtho ah tuni in ah khangtangthu, kumpi nihna bang i et ciangin ah a masa munah kumpi, Samaria kumpi ahi. Samaria i cih ciangin ah saklam gamte Israelte i a khuapi hi a. Tua munah kumpi a sem Ahaziah cih mate kumpi om in ah, Topa khatvei a cina ci ei ve maw, a inn tung pan kia in ah tua a natna panin ka dam zo ding hiam ci-in ah a nasemte sawl in ah, kua khia sawl hiam cih leh Jerusalem ah Pasian biakinn ah va paisak lo in ah, koi ah paisak hiam cih leh dawi Beelzebul kiangah, tuni in ah hih ka natna pan ka dam ding hiam ci-in a paisak tak ciangin ah Pasian in kamsang Elijah hopih in ah va pai inla, tuni in ah kumpipa in hong sawl mipa, a nasemte hong pai in ci-in, amaute tawh na kimuh ciang na ngen dingin bang hiam cih leh, tuni nang a hong damsak dingin a nungta Pasian om lo Israel gamah, Israel khua sungah, Israel mite lakah Pasian om lo ahi hiam va ci in ci. Tua ahih manin ah i leitung nuntakna sungah haksatna om lo hi lo, haksatna kimciat om in ah tuni takin ah ei ngen loh Jesu nangawn leitungah mihing in ah kum za a za mihing bangin a nuntak sungin ah ni 40 antang, zan 40 antang thu a nget khit ciang Lai Siangtho in ah dawimangpa in a zet dingin gamlak a paipih ci lo a, Kha Siangtho in ci ei nguai. Amen. Kha Siangtho in ah dawimangpa a zelh nadingin ah Kha Siangtho in ah dawimangpa kiangah paipih hi. Tuni i Khristian nuntakna pen Pasian in a nop lama haksatna nei lo a, piahtana nei lo a, lungkham nei lo dinga tapidaw nuntakna hi lo a, na lungkhamna sunga na Pasian a nuntakna pen nungta Pasian minthan nading hi cih tuni pen Khristian nuntaknate hi. Haksatna tuak lo ding bang i deih leh ei pen bangci dih a, mi hampha mahmah hi napi hangin a hiang tunin ah Pasian kha thu lamah tunin mi hampha hi lo hiang. Tua hi men tunin Jesu a nuntak sungin ah ni 40 an a tan khit ciangin ah dawimangpa i zet nadingin ah Kha Siangtho mah in ah va pai in ah tua munah dawimangpa le Jesu a kihona tuni takin ah hih thum, hih a kihona thum panin ah gen nuam hang. Mangmuhna a lian 1 pan sim leng, tunin ah Mangmuhna a pawlpi sagih tungah Kha Siangtho laikhak nuam in ah Mangmuhna a lian 4 a neu 5 i sim tak ciangin ah vantung Pasian tokhom tungah a tu khat om in ah, tua ciangin ah laizial om in, laizial sagih pen seal sagih tawh kikhen in ah, tua laizial pen a hong ding lei le vanah kuamah om lo. Tua laizial sungah bang om hi ding hiam cih kithei lo. A hiang tua laizial a hong dinga, a hong tak dinga, Pasian maipha a ngah, Pasian maipha a ngah khat zong leitungah om lo a, Johan kap ngelhngelh khitui luanga, bang hanga hih thuman mi khat zong om lo hiam a cih laitakah a nung panin ah vantung mi khat in lawng keuhkeuh, Johan, kap kei in. David swan, mete Jesu Khrist a si ngei a, sihna pan tho a, tuni Pasian taklamah a tu, Pasian tuuno ahi, tua Jesu Khrist tuni in ah tua Pasian tuuno kilawm hi ci ngiat hi vaw. Amen. Tua hanga tuni lei le vanah khat zong tua laizial phel dinga mihing hihna pan a ki-et tak ciang khat zong a om loh laitakin ah vantung min a hopih pen tua David suan, Pasian tapa, keimah ka si a, ka kivui a, thokik hi a ci, tua a nungta Pasian, a vanglian Topa Jesu, amah kilawm ahih manin kap nawn kei inla, amah a vangliatna in Johan in a ngen ciangin ah namsau hiam mahmah bangin, ngentehna in meitak mahmah bangin hong tan hi ci-in ah, tua hangin ah tua laizial a hong dingin ah Pasian tuuno nang na kilawm hi. Topa nangmah bek na siangtho hi. Topa nangmah bek a nungta Pasian na hi ci-in ah phat ding na kilawm hi. Siangtho, siangtho ci-in ah vantungmi a tul a then makpite in ah phat ziahziah in ah Pasian tokhom tungah upa 24 om in ah, tua upa 24te pen nungzui 12te hi ding, Israel unau 12te hi ding, tuate in Pasian phat ziahziah, Pasian tuuno phat ziahziah in ah nangmah bek phat ding na kilawm hi. Bang hanga phatna nang bekin ngah ding na hiam cih leh, lei le vanah tuni nuntakna piakhia a, nang le nang bek mah tuni in ah sihna ah pai a, sihna panin Pasian vangliatna tawh a thokik a, leitung mite tat nadingin sisan a piakhia nang bek a luangpong na om na hih manin ah, lei le vanah nangmah bek phat ding a kici tua Topa khatvei khutbetna pia ziahziah ning uh ei. Amen. Philippite laikhakna Paul in ah hun tawp ni, ni tawp ni ciang, ni khat ni ciangin lei le vanin tua Jesu mai-ah khukdin a, nang pen Topa na hi, nang pen ka Gumpa na hi ci-in ah khukdin in Jesu pahtawi ding ci ngiat. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni Jesu leitungah hong vak lai in ah tuni dawimangpa tawh kihona, tuni in ah a tawpna, na Topa na Pasian bek bia in ci ahih manin ah, tuni takin ah i Khristian nuntaknate sungah, i mihing hihna sungah i hihnop tampi om ding, ahih kei leh i gim i tup i sawmna tampi om ding, i geelna tampi om ding hi. A masa penin bang gen nuam i hiam cih leh, tuni in ah Jesu le dawimangpa kihona ah, a masa pen ah tang 1na panin ah tang 4na ah tuni in ah question khat le dotna khat na om hi. Tua a neu 2na ah, a neu 3na pan, tua ciangin ama kiangah dawimangpa hong pai a, Pasian Tapa na hih takpi leh suangte anlum a suah theih nadingin thu pia in, a ci hi. Tua hi leh bang hun a dawimangpa'n amah va ze-et hiam cih leh, Jesu tuni in ah antang phitphet a, sun 40 zan 40 Pasian tawh kiho a, Pasian lamlahna, Pasian i thusim thu nungta, a nungta Pasian tawh omkhawm a, an a tan khit ciangin a gilkial laitak hi citciat ding uh ahi. Halleluiah. A gilkial laitakah dawimangpa va pai khiankhian, a gilvah laitak ci lo hi ei. Khat veivei i tapidaw nuntakna sungah kei Pasian um a, ahih kei leh tua kipan ka nuntakna sungah ka neu a kipan a sia zong bawl ngei keng ei, ahih kei leh hih bangin siatna zong ngamta keng ei, a yang bang hanga khat veivei hih siatna thuak ka hiam ci-a ei le ei khuaisiat a kidong zong tuni tak om mai ni. Tuni takin ka nungak lai, ahih kei leh ka tangval lai in ah tua banga Pasian um a nungta mi khat tuni hih ciang dong a tung dinga hih bang zetna thuak dingin ah kei tuni khat veivei ka kingaihsut ciang Topa bang hiam ci-a khuaisian zong a dong tampi om ni. A yang Jesu Pasian tapa ahih laitaka kul ni 40 antangah a paikhiak khit ciang bang hang dawimangpan na ze-et sese hiam? A gilkial laitak. Amen. Gilkial cih pen na sungah tuni na nek ding zonga, ahih kei leh na gil in bangmah om nawn loin na gilkial in na muh peuhpeuh lim pen ding laitak hi nguai. Tuni i Khristian nuntakna khat veivei ciangin i ze-etna, ahih kei leh haksatna, lungkhamna i cih pen i nopsak hun zong nei lo a, Pasian tawh na kinai laitak mah, Pasian sungah na kha tha la a, Pasian sungah mainawt a nuamsa a i hih laitak mah in ah tuni in ah ze-etna tampi, ahih kei leh haksatna tampi kiphul thei hi. Tua laitakin ah dawimangpan Pasian tapa takpi na hih leh tuni in ah hih suangte anlum suaksak in ci-in ah Jesu in bangci na dawn hiam cih leh Lai Siangtho sungah anlum bek tawh mite nungta lo a, Pasian genkhiat thute tawh nungta zaw hi ci-in ah a na dawnna tuni tak en bangci lak theih ding hiam mate? Tuni takin i haksat mahmah laitak, Jesu a gilkial lai, a gilkial mahmah laitaka tuni a ze-etna thuak pen hih suangte anlum suaksak in, Pasian tapa na hih leh na Pasian tapa hihna hih munah hong lak in ci-in tuni dawimangpan ei bang hi leh hih pah saisai ni na ci vua. Ei bang leng ka lai kipak lo ding e, ni 40 zan 40 an ka tang hi, Pasian vanglian an kei ompih, ka lai sai tak hi, Pa Pasian kong upna. Philippi bang i sim ciang Pasian tapa vantung panin ah Pasian kiang pan hong pai ni tampi in, a yang Jesu in a Pa Pasian tawh a kizakim dingin aman tuni ci le sa tawh tua vangliatna tuh lo hi ci ei nguai. Amen. Topan minthanna ngah ta hen. Tua hi ciangah Pasian vangliatna ni 40 antanga kha tawh kidim sitset a, a nuntakna sungah ka vangliatna ka hih theih zona hi ci mihing lam panin aman a vangliatna lak lo in ah a up Pasian pen a upna tawh nungta a, ka Pa Pasian thu hi ci-a a Pa thu manga, a Pa hih theihna suanga a nuntakna sungah mite lakah kiselhna, mite muh theih ding a hih theihna aman ama lam panin na nungta lo in ah ka Pa Pasian kammal bek tawh mi kinungta hi ci geu hi. Topan thupha hong pia ta hen. Tukum khantoh kum hi, i khantoh nadingin ah Lai Siangtho sim ding nakpi takin thupi sa ing. Topan thupha hong pia ta hen. I sim tantan ahih kei leh tawmtam sim phamawh kei ei. Lai Siangtho na tawm na tam sim na sim zahzah nang tuni-in ah ze-etna na phu ciang bek hi loin Topa hopihna cih pen Lai Siangtho tung bek bang pai hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tuni thu a bang khat nei veng aw, ahih kei leh thusuak khat ngah veng aw i cih bel i feeling ahi ve. Lai Siangtho na sim ciangin Pasian kammal in nang le Pasian hong kizomsak den a, nang le Pasian i Pasian gel lungsim ngaihsutna, Pasian i a lungsim pen a kammal tungtawn Topan nang le kei sungah hong uang den hi. Tua pen i Lai Siangtho simna pan tuni-in ah a kingah lungdamna hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tuni hian a khangnote bek hi loin mimal kim tukum in ah i khantoh nadingin ah Lai Siangtho pawlkhatte in ah kum khatin tua teng tua teng sim ding ci-in gelkholhna a nei hang, a yang Piancil pan Mangmuhna ahi zongin, gentehna-in Lai Siangtho bu sungah bu khat ahi zongin, devotion ahi zongin, nasep i paina ahi zongin, i khawl sung ahi zongin, i nasep kipat ma ahi zongin ah minute 5, minute 10 hun i lak sungin ah, gentehna-in company kuante bang i lut ma nai 9 lut ding le nai 8 le lang i tun kikalin minute 10 sung, ahih kei leh inn omte bang ahih leh i an huan zawh khit ciangin, sun ah i sep ding teng i sep khit ciangin, ahih kei leh tua hun sungin ah, tawmvei sungin ah Pasian kammal sim a, Topa tuni-in ah an hong vak ding Pasian kammal tawh a kivak ding Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tua hangah tuni-in ah Jesu in ah kuamah pen tua an lum bek tawh nungta lo a, Pasian kiang pan hong pai hi, tua Jesu bek tawh nungta hi ci-in ah a dawnkik mah bangin ah i nuntaknate sungah tuni-in ah i haksatna kithei kha ngei, tulaitak i phulzetna thei kha ngei. Pasian kammal sungah tuni na haksatna khempeuh Topa in hong dawnsak ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua hanga tuninah Pasian tanu tapa, Pasian na up takpi leh mate, ei bang leh lak sinaw, aina, ei bang leh tua ci sinaw, aina, tua dana na nuntakna sungah tulaitak i phul kithei lo hi. Pasian kammal in tuninah ka nuntakna hi ei. Pasian kammal in tuni Pasian tanu tapa ka hihna hong lak hi ei cia tuninah Pasian kammal tawh tha le Topan thupha hong pia ta hen. A nihna ah dawimangpa zong na siam mahmah ing uai. A neu 5na pan sim leng tua ciang dawimangpa in gamlak panin ci, tua zetna phul ah antanna pan a ciah ciang gamlak panin Jerusalem khua ah Jesu paipih a, biakinn khumzang a sang pen munah, a sang pen munah dawimangpa in tua Jesu pen a sang penna munah koih ahi ve. Aina biakinn khumzang ah bang ngen nuam hiam hileh, ei bang leh ki Christian sak hi ding hiam, ahih kei leh ki tapidaw sak hi ding hiam, ahih kei leh a sang pen munah gentehna-in tua a sang pen mun pen bang hi ding hiam cih na cidam penna zong hi thei, na senpi laitak zong hi thei, ahih kei leh mite sa senpi zong hi ciang na lungsim ah, na nuntakna sungah na kimuan laitak zong hi thei. Dawimangpa in tua khit ciangin paipih inah biakinn khumzang a sang pen munah tunin a paipih. Tua bang hangah a sang pen mun hiam? I nuntakna tuni khat le khat kibang lo ding hi. Na nuntakna sungah i cidam penna zong khat veivei a sang pen hi thei. Ahih kei leh sum le pai i neih laitak zong a sang pen hi thei. Mate biakinn khumzang a sang pen munah gentehna-in biakinn khumzang cih teh tuninah dawimangpa zong na hai lo ahi ve. Nang Pasian tapa na hih ciang Pasian phatphat na hih teh cin Jerusalem biakinn khumzang, tua laitak Israel mite in Jerusalem biakinn bekah biakpiakna pia ahi ve. Pasian sungah hahkat mahmah ding, Pasian sungah thala a lawm mahmah ding, Pasian tanu tapa ahihna biakinn a paidetna ah tuninah a khumzang ah mate biakinn pi sung panin Pasian tanu tapa taktak na hih leh tuni dawimangpa in bang na ci, Pasian tapa taktak na hih leh Lai Siangtho sungah maw ci, Pasian in nang a hong kem ding hi, a vantung mite nang sawl ding hi. Na khe le suang kitahkhak loh nadingin vantung mite in na khut, a khut uh tawh nang dom ding hi ci hi. Kigelh ahih maninah hih lai panin tuaksuk in ci mawk ing uai. Jesu in bang ci dawn hiam cih leh, na Topa na Pasian na ze-et kei in. Topa in minthanna ngah ta hen. Khat veivei mati mata ci nei Kawlte pau inah i lungsim i nuntakna in tua banga a khumzang kitung thei hi. Thunget khawng hat leng zong mite sang a khumzang tung zaw ing cih manah khat om veve hi. Piakkhiatna zong hat leng mite sang a khumzang tung ing ei ka piakkhiatna i ci, pawlpi sungah tuate kisuang thei, u le naute sungah tuate kisuang thei. Hih zawhna khat na neih limlim leh mite sangin na maingal zaw ding hi. Tua pen tuni Jesu in bang ci dawn hiam cih leh, na Pasian ze-et kei in, na hih zawhna Pasian thupha hi lo a, hong hih zosak Pasian pen na Pasian thupha hi ci vo. Topan thupha hong pia ta hen. Mihing hi ve hang. Kawlte cih leh manah tawh proud a kidim hi ve. Tuni mite sang siam zawk, ta zawk, neih le lam zawk khat na neih leh na u na nau sung nangawnah kuaman zong na thu ngai ngam lo thei mai ahi ve. U i naute zong ei sang a neu zawte bangci i khut sungah koih mai thei hi ve. I thu bang mang ken ngai kei leh ka laih lawmlawm, ka pattahsa hi lo maw? Ei, tua Malaysia ka paisaksa hi lo maw? Sum le pai ka piaksa hi lo maw? Ka vaksa hi lo maw? Mihing in i lungsim a kici nuam pahpah ing uai. Tuitak Topan hopih ngiat ta hen. Topa, mi kua ai kua hi zong ka piakkhiat zawhna, thu ka ngetsak zawhna nangmah hang hi a ci ding Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Jesu in aw, Lai Siangtho in bangci, na Topa na Pasian na ze-et kei in. Jakob in bangci, Pasian in maw mite a siat nadingin ah hong ze-et ngei lo hi ci, Jakob lian 1:13na. Amen. Tua hanga tuni tua dawimangpa zong nak pil mahmah hi ve. Koi banga pil hiam cih leh aman tua Late 91 mah hong siksanin tua tawh tua Jesu hong ze-et hi hei. Tua hang tuni na Topa Pasian bek bia in a cih mah bangin na cin na sa in na muh theih, na lunggulh theih, duh theih, deih theih a iplah theihnate tawh a kipelh a Pasian bek hi a ci teltal zo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua hangah Johan kap ngiuhngiuh. A nung paninah vantungmi pan Johan kap kei in, lei le vanah a gualzo Pasian tuuno khat bek om hi. Tua Topan minthanna ngah ta hen. Lei le vanah tua gualzo Topa minthanna pia ni, Topan minthanna ngah ta hen. Na cidam ni, na cidam loh ni, innkuan na sempi, na sempi loh ni mah Topa a nungta Pasian mah a bia Topa pahtawi ni, Topan thupha hong pia ta hen. Khat veivei khong senpi pian leng zong mi i ngal na tam thei ahi. Mi hong thuak lo zong, hong thuak zo lo zong na tam thei. Tua hanga tuni zetna hong i thuak teh, Topa kei lam pan bang mawhna nei ka hiam cih lo a, Topa nangmah nungta Pasian minthan nadinga nungta hi ngei, nangmah minthan nadinga a cidam ludam hi ngei, nangmah minthan nadinga tuni hih ciang kei a tung hi ngei, na khempeuh Topa nangmah a nungta Pasian adinga a nungta nang ading bek hi hen, nangmah minthan nading bek hi hen a ci ngam Topan thupha hong pia ta hen. Pasian in talent kua Lai Siangtho ah hong pia, kha ngah kua Topa in hong pia, Lai Siangtho Efesa-te, Korin-te i sim ciang Pasian i hong piakna khempeuh Topan ei phattuam nadinga khat zong hong pan le hong pia lo a, a pawlpi phattuam nading ci tangtang hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua hi min tuninah koikoi nuntakna bangci ni bang hunah bang dinmun i tun laitak ahi zonginah Pasian mah bia a, Pasian mah phat a, Pasian ading mah a nungta a, Pasian minthan vangliatna mah a i tangtang ding Topan thupha hong pia ta hen. A thumna ah, tua ciangin dawimangpa in ci, mualsang mahmah khatah Jesu paipih to a, leitung kumpi ngam khempeuh le a hoihna teng a lah ciangin, i te pawlah tulaitak leitung i muh theihna duhakna tam mahmah hi. I vengten zong na neih kideih, inn thak kideih, na nik thak puan thak a thakthak nisimin a kideih thei hi. Dawimangpan Jesu tuninah biakinn khumzang pan paipinah tua pan Pasian tapa na hih leh lengsuk o ci, na Pasian zia et ken ci tun paipih leuleu. Koi-ah paipih hiam cih leh tuninah mualsang mahmah khatah Jesu paito a, leitung kumpi ngam khempeuh le a hoihna teng lak zihziah ci mawk ei nguai. Na duh bangbang la ding, suai khi, suai tau, suai puan ne ding, suai an ahi zong, aina, leitunga minthang mahmah ahi kei leh hoih na sak mahmah ngentehna in vanleng tung bang i len cianga, Chicago bang en leng ka laisai, vangam malep tawh kibang ei va, vanleng tawh leng tampite en leng maw, vanleng tung bang pan na en leng na sia zeizai tang zihziah. US ngam i zin ciang na en vo. Ngentehna New York khong, Charlotte khong, ngentehna Indianapolis bek zong ngina kei ci leh vanleng tung pan leng muh nop zeizai hi. Tua dana a mual sang dawnah Satan in Jesu paipih ensak ei. En ngingeu. Bang hanga ensak hiam cih leh deihsak ei ve nguai. En ve ua sai khua pai le, ya, cihpa, cihpa, da, ya de, ya de. Aina, puan bang, puan zuakte bang, hei, hong thoh ziahziah, en o, en o, kisinsin. Nuvung bang, et lawm lua cei nuvung, lapa o. Ama zong, dongpi nu, papiang khia pai ve. Ka la tam lawm. Bang a zet nam hiam, na muhte zet nam ahi ve. Aina le. Aina le. Tua hanga van zuak i cih hong pen push. Ngentehna in mawtaw bang i leite, mawtaw lei dia kuamah pai lo in lei den hi ve. Tua zong bang lei hiam cih leh na deih khala lei ngei lo, na deih dan lei ngei lo. A mawtaw va pai va hawl in na hawlte, oi, ei pen a mawtaw en ding ha pai na nungte bang ci, mawtaw thak tawh ciah. I sisia na tua mawtaw thak lei di peuhmah om lo hi. Dawimangpa zong ka laisai leitung hoihna na khempeuh lak zihziah maw, ensak. Aina, a mit tawh ensak ahi ve. Tua hanga koi-ah mawhna hong kipan hiam cih leh Eden huan a mawhna hong kipan. Koici banga mawhna hong lut hiam cih leh tua singgah apple a duhhuaina, a limtuakna a muh ciangin ci ei nguai. A pilvang dih Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi ciah zi khong i paite a deihhuaina le hoihna khong velvel lo ding leikhial kha ngeingei ding ahi. Aina. Tua hanga i kisap lei ding hi loin, i deih lei ding hi loin bangci, i kisap lei ding ahi ve. Aina. A yang tuni taka bel hih bel. Dawimangpa nih mualsang dawn penpen a enin van le lei-ah tuni hauhna khempeuh Jesu lak zihziah. A lah khit ciang bang ci hiam cih leh tuni-in ah ka mai-ah hong khuk din inla hong bia lecin nang pia ning ci nguai. Tua hanga tuni kumpi nihna sungah ka ngen kumpi Ahaziah a natna pan dam ding hiam, a nasemte sawlin kua khia paisak hiam cih leh Beelzebul kiang dongsak. Topan kamsang Elijah paisak dawn tuahsak lian, hong damsak thei ding Israel gam sungah Pasian om lo hiam? Topan minthanna ngah ta hen. Tua hanga tuni Jesu in bangci dawn hiam cih leh na Pasian, na Topa bek bia in, tua Jesu in minthanna ngah ta hen. Khutbetna pia ziahziah nuai nguai. Tuni na nuntakna sungah na khat deih man, duh man, ut manin kuamah bia kei in, ni khat ni teh kong vak sang ci ngeingei ding hi. Na u na nau zong mai-ah kun kei in, Pasian hi a ci ngeu ding Topan thupha hong pia ta hen. Ka sih leh zong si ngam ning, ka ngawl leh zong ngawl ning. Inn lam bang bang hiam cih leh nidanga ngamdang tungte bang ci, ngamdang pana sponsor hong pai cianga amau i biakna kizui ta zen hi vaw. Upna maw, antang ip khat, antang ip khat in ni bangzah khan ding. Ahi na leh a man hi. Jesu in na Topa Pasian bek bia in ci-a dawimangpa kiangah kun lo ahih manin nang leitung dawimangpa sila hong koih lo a, Pasian van le lei a bawl Topa sila hong koih hi. Amen. Tua hanga tuni tua na Pasian i sisan le nuntakna tawh hong lei, na nuntakna leitungah Esau bangin an nek khat tawh zuak lo ding hiam? Topan thupha hong pia ta hen. Na nasepna ah dinmun khat na deih manin na lawmte phuisam khat, kamno khat tawh zuakzuak lo ding hiam? Amen ci vo. Amen. Ei dinmun khat i nop nading lel khat en in ah i ngeih i paamte tuni khoihkhoih lo a, ei tawmvei sung khat nopsak nadingah i u i naute zuakzuak lo a, kuamah zuak, ka Pasian mah hong vak a ci ngiungeu ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua hong vak ka biak Topa nungta hi. Daniel a lawmten bang ci, kumpite in milim bawl ta, a zahtakpi a sa mahmah, a sa ngen lo a, a tung pan a hu nangawn tawh kisi dinga, a zahtakpi a sa mahmah bawlsak. Tun hih milim sungah a kun lo peuhmah hih meisapi sungah kithul ding hi. Daniel lawmten bang ci, ka Pasian in hong hot le lang hot hen, hong hot kei le zong phamawh kei. Ahi hang na milim ka bia tuan kei ding. Topan minthanna ngah ta hen. Khat veivei maw, deihngawhna neucik khat tawh mi nung kizuizui thei hi ei. Deihngawhna, duhngawhna. Inn lam bang hileh ka pawl nong suah le bang ci, sikkang lamsak ning ei. Ka lo, ei bang hileh lo eka khat bel i ken bang ci, ka lo cing khat. Aina, ka inn mun lo ngam khat hong pia ning, ka pawl nong suah leh. Tua ama pawl na suah hang, amah nang a dinga sisan luanga singlamteh tawh si lo a. Tua hanga tunitak Jesu in na Topa, na Pasian bek bia hi ci ngiat. Topa in minthanna ngah ta hen. Tunitakin a nu le pa, u le nau, koi mun khawngah ei Jesu bang zenna i phul ciang kun kha i hiam? Amen khawng ci kha i diam? Aina, ngentenan, kei ka nasep nang sem ve, ai kei leh tua ci, tua ci ven, ai kei leh kei nasep nang lut ve, tua bang, tua bang hi vaw, tua bang benefit om vaw na ci hang lut ta dih lecin zong hong zawnpa zong na galpa hi lai thei vaw. Aina leh, tua hanga Pasian sathau nilh munah ma a pang ding ka hi ci-a thungetna tawh na nasepna, na company, na dinmun thupha pia lecin, tuni Laban in Jacob kiangah, nang na nong sepsak man Pasian in thupha kei hong pia hi cih ka tel hi ci-a Laban in Jacob lehna khah ngam lo ahi. Amen. Tua hangah David kumpipan na nasepna thaman ne-in na lungdamin na ma vang ding hi ci ven. Topan minthanna ngah ta hen. Tua hangah tuni dawimangpa in ah na khempeuh lak zihziah. Ei bang hileh iPhone a paw thak tei dei ve maw, tun 16 bang paw dih tai ven maw. Aina, ngentenan TV ei zong na khempeuh a lah khit ciang Jesu in bang ci hiam cih leh, na Topa, na Pasian bek bia in, Pasian kammal in ci hi, ci ngeu hi. Tua pen koi pan pai hiam cih leh Pasian kammal mah Jesu in a neu a kipan na simsim hi. Dawimangpa in zong Lai Siangtho mah na simsim hi. Tua hi manin tuni takin ah na khat peuhpeuh ah bangbang ahi zong ka biak Pasian nungta, Topa nang a ding bek ka innkuan un, ka nuntakna sungah, ka mimal nuntakna sungah Pasian nangmah a ding bekin ka cidam le zong nangmah a hi hen. Amen. Ka mailam khempeuh zong ka senpi ka hauh le zong na minthanna hi hen. Hinsau khansau a ka nuntak le zong nangmah minthan nading bekin hong hinsau khansausak in. Amen. Tua hangah nangmah a ding bek, nangmah a nungta Pasian bek bia a, nangmah sungah nuamsa nuam ngiat in na Topa na Pasian bek bia in ci ahih manin tuni-in ah khatveivei i nasep khong kibia thei. India te bang mau sum bia ahi ve. Sum na biak le bangci hau ding, na hauh nop le sum bia ding. Ko ka neu lai un ah dawi ka biak uh ciang sum tawng khong bia, dawi, gundawi khong hiah thuam thei veng maw? Thuamdawi khong kibia ahi ve. Bang hang tua thuamdawi ten hausak thei. Gundawi ten bangci hong cidam ludamsak thei cia tua gundawi thuamdawite kithoih tangtang hi. Tua mah bang tuni na nuntakna khawngah hong thoihthoih zong om thei mai ahi ve. Aina na lungkim nadinga, a yang tuate lungkimna pen tawmvei cip bek hi. Tuni suaitau suaikhi na awng dimin na gilh na kuah zongin tuate tawh zan khat na ihmut hang na lungkim lo ding hi. Tua sangin Jesu in ah tua leitung hauhna nopsaknate sangin na Pasian bia in ci ahih teh Pasian mah a bia tangtang a Topa minthanin mah Topa in thupha hong pia ta hen. Hebru a lian 11 a neu 20 i sim ciang Moses in bang ci hiam cih leh tuni-in ah hih Egypt ngam hauhna sungah nuamsa a ka nuntak sangin Pasian mite tawh simmawh zahpih kosiatna thuak ngamtak zaw hi ci-in ah ka teel zaw hi a cih mah banga Topa phat a Topa minthan nading mah in a nungta dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Tua Topa khutbetna pia ziahziah ning uh ai. Tuni i payment khong a kicin loh ciang Pasian tungah i nget dih lel hi. Amen. Na khasum tawm na sak leh Pasian tungah nget dih lel ahi ve. Kei bang ka khasum dih thupha piapia lel hi. Ia ko bel siate, ia siama lang kingen thei. Tukum ka sawm a khat 10,000, Topa 10,000. Nidang ciang khasum bangci a teng vala sang dih. Nangmah bek vangam hong pia thei Pasian. Ezekiel hi lo, Malakhi sim leng vantung ngam kongpi hong ang pia thei ci ven. Noah tuicim a tun lai sim leng koi banga tuicim tung Topan vantung ngam tawlette hong in sun 40 zan 40 nguah zusak thei ahih leh Topan vantung tawlette hong a, a dawla tengtula a zeka a nungta phiuhphiauh thei pa hi lel hi ve. Tua hanga James in bangci, na nget uh cianga note phattuam nadinga, note nopsak nadinga ngen no cia Pasian hong pia lo ci hi. Pasian minthan nading beka ngen ding ci dan ahi ve. Topan minthanna ngah ta hen. Tua hanga Pasian in tuni hih zetna sungah hau zenzen lecin na u na nau khawng zong thuak lah tampi om dih cianga hong hausak nai lo ahi ve. Tun na lungsim a kikhel ciang Topa nang a dinga na lian na manpha ngentehna in khamangthang tampi ka mat nading hi hen cia na nget le Topan pia takpi ding hi. Amen. Ei pen bangci, tuni nik thak zing ciang puan thak suaikhi suaitau tawh ei kizem nuam hi cia Topan pia lo ci ahi ve. Min a suaikhi suaitaute zuakin Topa a dinga pia. Aina, tua hanga mihaupa khiah Jesu in bangci na khat kisam lai ci, na neihna lamteng zuak inla mizawng meigong tanahte pia in, tua bek kisam ci ci. Tua hanga Topa Pasian bek pia, Topa lungkim, Pasian a lungdam a maitai nading ngiat a, a kipah nading ngiat a i nuntakna tiah tuni Jesu bangin ah nungta in ah khuasa i mailam khempeuh Topa thupha din Topan thupha hong pia ta hen. I vekin dingto in ah i hong it tanpa cih sa ni maw? Tua khit ciangin ah tuni tak i hunte a zial bawl hi ni. Worship teng.